dam cio hna maw? 2026 May ni 9 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. SSPC ralkap pawl Laikua tidil ah an lut. Kaphnih kar kahdohnak ah SSPC ralkap 15 hrawng an thi i pehzulh in kahdohnak a fak kho rih. Chinram Falam Hakha khuapi kar i a ummi Falam peng Tlangzar khualu ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh kar ah May ni 7 ah khan kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak i minung thazaang le hriamnam thazaang aa dan tuk ruangah Chin hriamtlai phukomh nih hnu an piltak chung hna i Laikua tidil ah SSPC ralkap pawl an luh kong theih a si. Ralhmai thawnglaknak hrampi pakhat nih cun Chunnitlak in kaphnih kar kahdohnak a fak i SSPC ralkap 15 hrawng an thi. Cun hliamtuarmi zong an tam ngai ko nain minung thazaang le hriamnam thazaang aa dan tuk ruangah Chin hriamtlai phukomh nih hnu kan piltak chung hna i SSPC ralkap pawl cu Laikhua tidil ah an lut tiah Lungmali Post ah a chim. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Laikua tidil ah an lut cang i Chin hriamtlai phukomh nih an kham khawh hna lo ahcun Hakha khuapi ah maw asiloah le Thantlang khuapi lei deuh dek an phanh te lai ti cu hngalh khawh a si rih lo tiah ralhmai thawnglaknak hrampi sinin theih a si. Tidim khuapi ah SSPC ralkap thazaang 600 hrawng an lut. Chinram Taingen lei in a rak kaimi SSPC ralkap thazaang 600 hrawng cu nizaan May ni 8 zanlei suimilam 4 hrawngah Tidim khuapi chungah an luh kong theih a si. Taingen lei in a rak kaimi SSPC ralkap thazaang 500 in 600 kar cu nizaan zanlei sang ah khan Tidim khuapi luhnak gei an phan dih cang. Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih Tidim khuapi lak kahdohnak an kalpi lai tiin thawngpang an theih caah atu bantuk in thazaang an chap hi a si. Tidim khuapi ah a lutmi SSPC ralkap pawl nih hin May ni 5 ah khan Sagaing ramṭhen Kale khuapi le Chinram Tidim khuapi kar ah a um i ralkawng he pehtlai in a biapi ngaimi Kennedy Tlang sakhan zong an lak ṭhan i Ṭhawngmual khua zong ah an lut. Cun rallam an sial chung vialte zong Chin Brotherhood chungtel, PDF Zoland le Chinram cozah chungtel, CDF CDMC in tel in Chin hriamtlai phukomh nih an kah hna caah kaphnih in a thimi le hliamtuarmi an um tiah Tidim peng thonglaknak hrampi nih an chim. May thla thawkka ah khan Tidim khuapi ah Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland hruainak in dohthlennak hriamtlai phu hna nih khuapi lak kahdohnak an kalpi sual lai ti an phan ruangah suimilam tum a umnak lamtonnak hmun tel in khuapi chung hmunkip ah Zomi Revolutionary Army ZRA EC nih SSPC ralkap pawl humhimnak an lakpiak hna tiah theih a si. Cu pinah Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland tel in Chin hriamtlai phu hna nih Tidim khuapi lak kahdohnak an kalpi sual lai ti an phan ruangah minung 15,000 hrawng an umnak Tidim khuapi in tualchungmi zatceunak tam nih umnak hmun an chuahtak i a himnak hmun kawl in an zaam kong Tidim khuapi chuahtak in a zaammi nih an chim. A luancia May nikhat zongah Tidim khuapi cu Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland le ṭangṭi phu nih kah ding in timhlamhnak an ngei cuahmah i ZRA EC nih mah unau kar ah thisen i chuah le Tidim peng chungah kahdohnak tuah an duh lo ruangah kahdohnak kalpi lo ding in Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna sinah nawlnak le ralrin peknak an tuah kong Zomi Revolutionary Army ZRA EC nih cathanh an rak chuah. Mindat khuapi ah SSPC ralkap nih bomb voihnih an thlak ṭhan i thi le hliamtuar an um. Chinram Mindat khuapi nichuahlei hmun ah SSPC ralkap nih nizan May ni 9 zinglei chun ah vanlawng in bomb voi hnih an thlak ṭhan ruangah nunnak liammi le hliamtuarmi an um kong tualchungmi nih an chim. Nizan May ni 8 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Mindat khuapi nichuahlei ah SSPC ralkap nih jet fighter pakhat in bomb lungli an thlak i chun suimilam 12 le minute 44 zong ah jet fighter pakhat in cuka hmun ṭhiam ahcun meibom tal in thazaang a ṭhawngmi bomb pawl an thlak ṭhan tiah theih a si. Immigration zung le nichuahlei hmun cheukhat ah vanlawng in bomb an thlak. Zinglei i an thlaknak hmun ṭhiam ahcun a voihnihnak an thlak ṭhan. Nunnak liammi le hliamtuarmi zong an um i innlo a rawkmi zong a um. Thil sining dikthliar in kan hngal kho rih lo tiah Mindat peng tualchungmi pakhat nih Nungtum ah a chim. Atu hrawng hi Mindat le Yawhmun ramri ah SSPC ralkap nih vanlawng in bomb pawl an thlak lengmang i Coṭho hmunram chungah SSPC ralkap nih ralkap thazaang le hriamnam thazaang zong an chap i kahdohnak kalpi an timh tiah theih a si. Chinram Hakha khuapi le Tidim khuapi dah ti lo cu Falam, Tonzang, Thantlang, Mindat, Kanpetlet, Matupi le Paletwa pengtal in ramṭhen le ramkulh pakua in peng 60 cu April 23 ni thawk in ni 90 chung state of emergency ah SSPC ralkap nih an thanh. Thaizing May ni 10 ah UFC Flyweight World Champion Salai Joshua Van le Japan fighter Chashiro Taira an i ṭhua cang lai. Myanmar caan in a ra laimi thaizing May ni 10 zarhpini zing ah American ram New York khuapi ah tuah dingmi UFC 328 ah Chin mino Myanmar fighter UFC Flyweight World Champion Salai Joshua Van Bawi Thawng le Japan fighter Chashiro Taira an i ṭhua cang lai tiah UFC nih a fehter. UFC Flyweight World Champion Salai Joshua Van le Japan fighter Tashiro Taira hi kan hnu April ni 11 ah tuahmi UFC 327 ah khan aa ṭhua ding an si nain Salai Joshua Van cu ruahlopi in hliamhma tuar ruangah atu bantuk in a ni le caan an thawn hi a si. Liamcia 2025 kum December ni 7 zing ah tuahmi UFC 323 ah Chin mino UFC fighter Salai Joshua Van cu UFC Flyweight World Champion a simi Brazil fighter Alexandre Pantoja he an i ṭhua i Salai Joshua Van nih a round khatnak ah a tei. Salai Joshua Van nih UFC Flyweight World Champion taisawm a voikhatnak a venhim a si lai. Kum 26 a simi Japan fighter Tashiro Taira cu zaanglentecelhnak i voi 19 tiang aa celh chungah voi 18 teinak a hmu i voikhat a sungmi a si. Kum 24 a simi Salai Joshua Van cu UFC i voi hra aa celh chungah voi kua teinak a hmu i voikhat a sung. Cu pinah zaanglentecelhnak i voi 18. Kum 24 a simi Salai Joshua Van cu UFC i voi hra aa celh chungah voi kua teinak a hmu i voikhat a sung. Cu pinah zaanglentecelhnak i voi 18 aa celh chungah voi 16 teinak a hmu i voihnih a sung. UFC Flyweight World Champion a si cang. Tashiro Taira he an i ṭhuat ding kong he pehtlai in a luancia ni tlawmpal chungah khan Joshua Van zong nih May ni kua US caan khi ka fai a si ṭhan cang lai. Nu le pa, u le nau hna thlacamnak in rak kan bawm rih ko u law zarhteni ah kan i tong ṭhan te hna lai tiah amah pumpak Facebook cahmai ah a langhter. Phakan peng kahdohnak ah SSPC pali an thi chap, hriamnam zeimawzat zong an lak chih. Kachin ramkulh Phakan peng Hmawsisa khua kahdohnak ah SSPC ralkap pali an thih kong Kachin thonglaknak hrampi nih an chim. Nizan May ni 8 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan SSPC ralkap le Kachin ralkap KIA ṭangṭi phu hna cu Mosisa khua ah an i kap i SSPC ralkap lei pali hmunril ah an thi. Cu pinah meithal zunthum tal in hriamnam zeimawzat zong KIA le ṭangṭi phu nih an lak chih khawh tiah theih a si. SSPC ralkap pawl hi Lungkhim hmunram chung i a ummi Myaugong, Golf tuknak hmun, sizung lamṭhan le Mosisa phungki sianginn pawl pehzulh in umhmun an khuar rih i kaphnih kar kahdohnak zong pehzulh in a fak kho rihmi a si tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim. May ni ruk zan suimilam 7 hrawng ah Lungkhin khuakomh Aungya khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl le KIA ṭangṭi phu hna kar kahdohnak pehzulh in a fak i SSPC ralkap thimi ruak pathum zong KIA ṭangṭi phu nih an lak tiah theih a si. Bantuk ṭhiam in May ni nga zinglei suimilam panga hrawng zongah khan Phakan peng Lungkhin khuakomh ah SSPC ralkap pawl le KIA ṭangṭi phu hna kar ah pehzulh in kahdohnak a fak i SSPC ralkap 15 an thi. Cu pinah a thimi SSPC ralkap ruak cheukhat le hriamnam zeimawzat zong KIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh kong Kachin thonglaknak hrampi nih an chim. Phakan peng ah SSPC ralkap nih tualchung mi motorcycle 30 leng an chuh hna. Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhin khua ah SSPC ralkap nih aa chawkmi tualchung mi hna motorcycle 30 leng hramhram in an chuh hna i motor khaltu le khualtlawngmi hna zong hramhram in tangka an hal hna kong Phakan thonglaknak hrampi nih an chim. Nizan May ni riat zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Phakan peng Lungkhin khua ah SSPC ralkap nih aa chawkmi tualchung mi hna motorcycle pawl hramhram in an chuh hna i nikhat chung lawngah motorcycle 30 leng an chuh hna. Cu pinah thilri cawk ding in aa chawkmi tualchung mi hna le aa chawkmi khualtlawngmi Motor khaltu pawl zong hramhram in tangka an hal hna tiah theih a si. Phakan peng Lungkhin khuakomh ah SSPC ralkap pawl cu umhmun an khuar i tualchung mi ram tangka hal le tualchung mi hna cungah thahnawnnak pawl zong an tuah. Luancia April 25 zan suimilam 11 zongah khan Lungkhin khuakomh number 3 sang i a ummi inn pakhat cu mask aa huhmi SSPC ralkap panga nih meithal he an luhhnawh i an ngeihchun sui le tangka sing 400 hrawng an firpiak hna tiah Phakan thawngzamhnak nih an thanh. Phakan ah hmanmi bom tuahkehnak in ngakchia pakhat a thi. Minung pahnih hliam an tuar. Kahdohnak a fah cuahmahnak Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhin khua ah May ni ruk zinglei suimilam 10 hrawng ah khan hmanmi bom puahkehnak a chuak i ngakchia pakhat a nunnak a liam kong Kachin thonglaknak hrampi nih nizan ah an chim. Lungkhin khua number 3 sang i lamtonnak hmun pakhat ah chiti thawl pungaihre muici pakhat in an hmanmi bom a puak i a pawngkam inn pakhat chungah a ummi minung pathum nih hliamhma an tuar. Cu chungah kum li ngakchia pakhat cu a hliamhma fak ngai i sikhan ah an kalpi ko nain a nunnak a liam. Nunnak liammi kum li ngakchia i a nu tel in minung pahnih nih hliamhma an tuar tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim. Phakan peng Lungkhin khuakomh ah hin SSPC ralkap le KIA ṭangṭi phu kar ah pehzulh in kahdohnak a fak i Phakan khuapi Strategy Hill in SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan zong an kah peng ruangah le cunglei kahdohnak zong an tuah lengmang ruangah Lungkhin khuakomh i tualchung mi hna umnak inn cheukhat a rawk pinah ngakchia pakhat a nunnak a liam i ngakchia pakhat tal in tualchung mi pali leng nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah theih a si. Dollar million tampi man a si khomi Mokauk lungman sung kan hmuh tiah SSPC ralkap nih an thanh. Mandalay ramṭhen Mokauk hmunram chungah gram 2,200 a ritmi dollar million tampi man a si khomi lungman sung an hmuh i dotla lo President Min Aung Hlaing nih chekhlatnak a tuah lio kong hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih May ni 7 ah an thanh. 2026 kum Kawl kum thar lio ah khan gram 2,200 a ritmi dollar million tampi man a si khomi Mawkau lungman sung kan hmuh. Cu hlan i Myanmar ram ah rak hmuh tawnmi lungman sung pawl nakin a ṭha deuhmi a si i dollar million tampi man a si ko lai ti zumh a si. Cu lungman sung cu President Min Aung Hlaing zong nih a zoh ve cang i aa lawm ngai tiah SSPC ralkap nih cun an langhter. Mawkau hmunram hi vawleicung ah lungman sung a ṭha bik pawl a chuahnak hmunram pakhat a si ve. SSPC ralkap nih lungman sung kan hmuh an timi zong hi a dik takmi a si ko ahcun dollar million tampi man a si kho ko tiah lungman sung chawlet pawl nih an chim ve. TNLA nih 1027 lio ah an rak tlaihmi hna SSPC 100 leng luatnak an pek ṭhan hna. Ṭaang ralkap PSLF TNLA nih 1027 operation lio an rak tlaihmi hna SSPC ralkap 110 cu luatnak an pek ṭhan hna kong Chin ramkulh hrambunh Shwepime News Agency nih nizan May ni 8 ah an thanh. Ta'ang National Liberation Army TNLA nih Cangmi hmunram chung i 1027 kahdohnak an rak kalpi lio ah khan SSPC ralkap chungtel an tlaihmi hna chungin minung 210 cu May ni 5 ah khan luatnak an pek ṭhan hna i a luancia May ni 6 zongah khan SSPC ralkap 110 luatnak an pek ṭhan hna tiah a langhter. Cu pinah Ta'ang ralkap TNLA kum 63 tlin ni camtuak a luancia January ni 10 zongah khan TNLA nih SSPC ralkap 100 luatnak an pek hna tiah theih a si. Thailand ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 100 leng an tlaih ṭhan hna. Thailand ram Phisaluk pengkomh Khawngphiram peng chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 110 cu Thailand palik nih an tlaih hna kong theih a si. Nizan May ni 8 zing ah khan Khawngphiram peng motor lampi number 11 ah Myanmar rammi hna phurtu motor 10 hrawng cu Thailand palik nih chekhlatnak tuah an timh hna nain cu motor pawl cu lamdang ah pial in an i ṭhenṭhek hna i an zaam hna. Cu hnu ah a zaammi motor pawl cu Thailand palik nih an kawl hna i motor cheukhat le an phurhmi hna Myanmar rammi 110 an tlaih khawh hna tiah Thailand thawngzamhnak nih an thanh. Tlaih a tongmi Myanmar rammi 110 cu phungning tein dantatnak pek hna ding ah Phromphiram peng palik sakhan ah an kuat hna i a luatmi cheukhat zong pehzulh in an kawl cuahmah hna lio a si tiah an langhter chih. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.